Pini Duarbagori 26 constituency kepalo All Duarbagori APHLC atum pherangke amei kangni bangso apherangke amei kangni nangkok alamthe ke lapu henlo Dolamara pen Deithor along town committee atum amethang akai keklem pameme, lasi nelitum APHLC asong pen sodak pen pachini pon tangte pherangke athengno kaningje alam arjusinang. Pini netum dak 26 nong Duarbagori APHLC pen la Land Society ason dak thaksi netum Duarbagori along ya town hini do, Deithor lapen ke Dolamara. Laso town aputhak setame netum kaningje dun kangtung abang ke lalo. Pini arni anta laso town along a-pin code ta ave. Lapen laso town along alangtum register ta do-an ave ne pini arni anta. Ladak pen alanglitum non ta paklang thekthe. Lasi ladak ward pho do. Ward pho do angbong setame pini arni anta abangphutin a-ward commissioner along setame alangtum along register ave. Pen alanglitum yearly, annually, pen laso collection apoisa, ningkan isi collection apoisa ko-an do. La setame rat aphan paklang nangji, pen la collection la-an pen ako ke kharcha ko-an ma setame paklang nangji. Setame non abang ke paklang ke. Lasi nelitum Dolamara town lapen Deithor town atum aphan abang netum kachiningri abang ke lalo, Duarbagori APHLC ahoi pen abang ke. Non laso ateng si keklem pulote Dolamara town aphan setame, ba Deithor town setame, nelitum Duarbagori APHLC ahoi pen abang ke isi kebisar dunji, ba nelitum isi dak kechecking dunji aphan nelitum ke target dolo, pen nelitum ining chibi alo. Pini arni Dolamara along setame, bojar aphi along ma adung ma setame, ko-an lone alang bung do, Dolamara along, ante town committee pen Bolero a-truck do. Kopi apotsi bali thok pichom picham ta klem kedetlo. Lapen ke alangtum kopi apotsi pini arni anta meeting dodedet. Pen alanglitum la dukan along setame, kopi apotsi alanglitum la mar kejor nangji, laso signboard ta pini arni anta kopi apotsi pi thekthedet. Pini mar ador bat-etlo, laso chiklo pen la mar ador la-an la-an pusitame, dali ador la-an, phurui ethe ador la-an, sang ador la-an pusitame, along tin adukan aphan ta signboard isi isi pitre nangji pu. Laso signboard ta pini arni ta pi thekthelang. Nelitum ipu dangji abang ke. Lasi nanglitum town committee Deithor lapen ke ladak Dolamara along, nanglitum mo arnisi bak ke rat pen kachebohong nangji, nanglitum angdeng nangli rok pai non ateng. Nanglitum keklem kedam la tangka collect chot pen ke nanglitum town committee atum, laso committee abang nanglitum chere pame tu. Nanglitum keduk kelak apoisa mane hanthu mehek chojor chot pen, ba ok kejor atum along pen poisa cho-collect chot pen ke nanglitum Dolamara a-town committee pu nangtum si-el. Nelitum APHLC pen nangpudun abang ke. Pen nanglitum laso a-committee angbong, nanglitum arnisi bak si rong agang bura, pen ako party, opposition party chepupe pin pen nanglitum town committee along arnisi bak si nanglitum meeting dolo. Pini arni anta nanglitum meeting do thekthelang. Laso apotsi bojar along amar atar setame nanglitum ko-an a-rate pensi kepajor ma setame nangtum arnisi bak si nangtum non town committee atum si nanglitum bojar along kechiphuri dun pada nelitum nangthek dolongle la. Lasi lahai nanglitum town committee, town and planning portfolio jongsi nanglitum chinine, lapen adaito nangtum chinine pute nanglitum town committee along non kedo nanglitum chipi dak si ne, neli nangpudai. Nelitum APHLC pen nangpudai. Nanglitum klem thekthe laso town. Non che kejor ador avedet ta kopi apot. Nanglitum lahai kerung kerek dun ke-ong ne, kerung kerek dun re kono. Nanglitum lahai kerung kerek dun re ji pute aphrangsi nanglitum rong ajok setame town keparlo along along an setame nanglitum pipot tovar chebonai ta pidam bidelo. Bali thok pidong siong pidam pi lem bidelo nangtum. Nanglitum la ward commissioner atum la poisa cho chini chon nang lo ma. Baki chini lo ma, tovar kevak chini lo ma, rong ajok ta. Town committee pen keparlo ajo an hem piji pu nanglitum pini arni hem pi theklo ma, pi thekthe. Kopisi nanglitum kechak ta pen te. Kopi apotsi nanglitum pini arni anta kechikirla Dolamara town committee kedolo pu pen pini kechikirla theklo ma. Dolamara along lang kejun adi mesen do ma, waiting shed mesen do ma. Town committee atum nangtum adaito kalima kala. Nanglitum chelangdunlo ma te lahai. Nanglitum pini la chelangdunde. Lapen ke expiry date kejor are. Nang cold drink puno. Nang hala chim amokha non, ba ajat la expiry date kejor ta along ten dukan along ta do. Nanglitum lahai ta, nangtum town committee asor si check dam nangji. Sitame nanglitum check damde nang ta. Lapen nanglitum lahai town committee la solar tar piphok piphak. Lahai pen town committee ko. Pini solar keita lo yok kemet ke ante. Nanglitum chechini mate. Lasi town committee pote nanglitum dak dolong kave yo sitame nangtum rap dam me. Sitame nangtum pini konane si town committee pen si kerap dam dam nangtum thek dam lo. Duar kono ba bali kethok kono. Nanglitum la tangka chini chot abang ke chokche pusi neli nangpu lapen ke la dukan along kedo atum abang sitame kechojor chelang do nanglitum la pinang la Karbi PSR pimar atum do. Nanglitum chelang tha. Ladak nanglitum helang ahem pine patta pihok ya kimpi pame tha. Nanglitum la punibar nini poisa rung chotong choklo ma. Hala sarpimar atum arve kejang ahut. Nu deng chikum nang ta ajek tong substitute substitute lun. Bojar arni lo pote. Hithi arni lo pote mar nangchojor do. Hala itum aphan nanglitum ke tax rung tangte lo. Kopi apot nanglitum helang ahem patta pihok ya, pi apot klem chite chite. Hala ahem mar kechojor asarpimar atum. Chijinso sema. Neli nangpudunji abang ke, netum APHLC pen nangpudunji abang ke la. Pen nanglitum jongsi klem thekthe pute, pini amat laso committee chipidang. Netum APHLC pen nangpudunji abang ke. Lasi nanglitum aphan nelitum nangpudunji abang ke lalo, hala non sarpimar atum, sarpi ruru atum mar nangchojor atum do. Latum non anta ilitum area abang ke arve ham helang arni abang si bo arve kejang. Laso apotsi lahai sarpimar atum aphan mar kechojorji aphan ke nanglitum ting ta pahak patta pihok ma, kalite phelang sitame DPC jeni. Athema nanglitum abang ke collection abang ke ante hala kejor kelang adim abang ke mela patot ko. Hala abang ke che ke biaso atum aphan abang ke hala hem keme keme ajo si pek. Laso abang ke chokche. Hala itum aphan jongsi pek pute ili Karbi atum aphan sitame pek nangji. Non abang ke hala Karbi atum aphan an abang ke ili Karbi atum ne kejor kelang adim anta ha pong tok ajo koine tete te. Adim keme anta pi thekthe. Lasi town committee pen abang ke lason abang keklem pu nang. Homa nangji nangtum athema pi apotlo ma pute donation kerung ke homa. Lapen gari atum aphan sitame nangtum donation runglo. Lasi gari atum aphan sitame parking adim abang konane nangtum bipi pame tha. Gari atum aphan nangtum parking bipi. Halaso non thing adim abang ke ma tala mari ve. La abang ke nanglitum chokche lata. Ako nelitum jongsi laso nangpubom ta chokche ta laso tala nangthengpi dakdak ko nelitum APHLC hoi pen. Athema town pute ladak abang ke nanglitum hala gari kedun atum do, pinang an asarpimar atum abang ke hisap kekori athai kave po ha bagan ajo si kedam nangne. La sitame nangtum hadak signboard tar tanglo, chabi komat aphansi kipi ma. Chabi kipiji komat aphan netum rat atum nangchinidunji mate. Chabi hadak si dolo pupo, a chabi ke kedoji abang konatlo ne. Nelitum laso barso kedoji aphan chabi kiri damji si konatlo ne kilometer dam nanglang ma. Labang chokche nanglitum signboard tanglo ladak. Pen nanglitum town committee pen te non ladak thon ove, amo murti along sitame. Nanglitum gari kedamji apa asai sitame la nangtum than pame tha. Arni pen gari chetong pikai pikai ta do ladak. Nanglitum arni se bak town committee pen than pame la, lapu pen vang gari pute pusi dam nangji, pu pen vang gari pute pusi dam nangji pura than pame la. La sitame nanglitum thanthe. Lasi town committee pen nangtum than pame la ladak ke sitame mo arni se bak ladak ke arni se accident dovekji. Non ateng pute. Neli methang masi kethek dolong vekvek lo. Chetong pikai pikai ladak dolo. Athema rongve vang rong di lo. Lasi ladak ke town pulote nangtum chethan non ladak sitame. Lasi nelitum APHLC pen nangjong nangji ke lalo, nanglitum town committee pusitame keklem nangji nangji jate jen monit atum aphan aning ke amat kepasiksak system abang klem pete nang. Nanglitum ingthirjir pensi klem nangji, ajat setame non ateng pute nanglitum ke poisa kerung ansi chini chot. Nelitum nanglang nangji. Meeting set pini arni ta mesen ave, kejun alang pini arni ta mesen, hala bagan along paklo wor ke, ha Congress adim pen kevang alang ave. Pini nanglitum chitherak re ma lahai facility kali town committee atum ke. Kopi ai, chujeng ba jer kopi, asi nanglitum town pen kerap kedolo pini arni anta. Nanglitum a-collection jongsi nanglang dolak te, nanglitum a-collection nelitum nangchini do. Per day along pasi nangtum collection ma, ma monthly along nangtum collection ko-an do ma, yearly along collection ko-an do ma, nanglitum lahai rat aphan kopisi klem pilo, paklang ma ante. Paklang klem ke. Nelitum lahai kota nangchepatindun dun bang li. Sitame akimi akam klem pita. Nanglitum lahai tangka pen mo pen neli thanbomlo, hala sarpimar atum than parvo nangchejor atum aphan, ati biran kebi pita. Lasi neli lahai alam nangningje tu nangkok pute, Kopi apotlo pute nelitum APHLC ke emethang akhei aphan kachinghon thepik. Laso apotsi nelitum ke nangningjepon. Nelitum personal jongjong aphan nangkelang select dun aphan, nelitum laso alam nangningjepon. Abangphutin a-Karbi sitame ilitum inglong aso pute kachinghon homan nangji, ardi homan nangji aphan nelitum nang laso alam ke nangningjepon. Nelitum town committee, ward commissioner atum aphan nelitum nangkelang select, a-chairman aphan nangkelang select le laso alam ke ningje kali. Pen neli sitame mo arnisi laso nelitum a-party le laso klemdet kechokche do tame, monit atum a-party le laso keklem chokche tame nanglitum nangjongdun nangji. Lahai abang ke ining kithi kolam kali, lahai ke kethan kithi pave. Nelitum aphan sitame kechokche an abang nangjongdunnoi. Lapen kechok along an ke nangrodunnon. Nanglitum aphan kechok along an nangrodunpo. Kechokche along an ke nangsorsardun nelitum. Lasi nelitum pini APHLC pen lam ke town committee alam aputhak ke lamsi ningje cholo. Kenangji dolang pute monit atum aphan nangningjepon. Kardom.